Цӕгат Ирыстоны суткӕмӕ коронавирус рабӕрӕг аст адӕймагмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, нӕ республикӕйы уыцы низӕй фӕрынчын 118 136 адӕймаджы, уыдонӕй 116 719 сдзӕбӕх сты. Специалисттӕ ногӕй зӕрдыл лӕууын кӕнынц, низӕй хи бахизыны сӕйраг хотых вакцинаци кӕй у. Йе скӕнынӕн нӕ республикӕйы цӕрджыты бон у равзарын вакцинӕйы ӕртӕ хуызӕй иу. Ахизын сӕ хъӕудзӕн дыууӕ къӕпхӕны сӕрты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц вакцинациимӕ баст мадзӕлттӕ. Ахӕм хуызы йе нӕниздзинад фӕфидардӕр кодтой 30 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ фылдӕр ахызтысты вакцинацийы фыццаг къӕпхӕны сӕрты. Хетӕгкаты Чермен у пенсиисӕг. Мӕйы фӕстӕ фӕнд кӕны отпусчы ацӕуын. Коронавирусы хӕцгӕ низӕй нӕ фӕрынчын ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр фӕнды хи бахъахъхъӕнын. Хъавын денджызы былмӕ улӕфынмӕ ацӕуын. Скодтон вакцинӕ, уӕд та цы нӕ вӕййы. Низ ӕцӕг кӕй у, уый мӕ уырны ӕмӕ ӕрбацыдтӕн. Фӕткмӕ гӕсгӕ вакцинӕ буары ауадзыны размӕ рынчынӕн сбарынц йӕ тӕвд ӕмӕ артериалон ӕлхъывдад. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттыты хъӕугӕ информаци фӕнысан кӕнынц. Мӕ кармӕ гӕсгӕ мӕ хъӕуы ацӕуын вакцинаци, куы мӕ нӕ уырныдтаид, ӕцӕг ӕххуыс кӕй у, уӕд не рбацыдаин. Ныртӕккӕ мӕхи хорз ӕнкъарын. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы фӕзынд вакцинӕйы ӕртыккаг хуыз «Ковивак», зӕгъгӕ. Афтӕмӕй цӕрджытӕн фӕзынд фадат ӕртӕ вакцинӕйы равзарын кӕцыфӕнды дӕр ӕмӕ йӕ руаджы фӕбӕрзонддӕр кӕнын иммунитет. Очень много. Вакцинӕйӕ спайда кӕнын бирӕты фӕнды, цӕуынц нӕм разӕнгардӕй, барвӕндонӕй. Сӕ фылдӕр карджын адӕм. Мах семӕ ныхас кӕнӕм, амонӕм сын, вакцинацийы фӕстӕ хи куыд дарын хъӕуы, уый. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ вакцинӕ ницы хъыгдары адӕймаджы. Стӕм хатт гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ фӕстӕ температурӕ схиза, фӕлӕ уый фылдӕр ӕрыгӕттӕм. Ныридӕгӕн ӕвдӕм поликлиникӕ егъау ӕвӕрӕн бахаста иумӕйаг иммунитет сӕвзӕрынмӕ. Скодтой вакцинӕ 9000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы хатт хъӕугӕ мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрӕджы ӕппӕт дунейы сбӕрӕг кодтой доноры бон. Республикӕйы ӕрвылмӕй дӕр 800 адӕймаджы бӕрц свӕййынц донортӕ. Процедурӕйӕн 10 минутӕй фылдӕр нӕ бахъӕуы. Ацӕуӕн ис тугдӕттӕн станцӕйы. Туг раттын йӕ бон кӕмӕн у ӕмӕ куыд ацӕуы бӕлвырддӕрӕй процедурӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Огъуаты Алыксандр донор фыццаг хатт сси, техникумы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Уӕдӕй абонмӕ ӕдзухдӕр ӕххӕст кӕны тугдӕттыны бӕрнон хӕс. Йӕ туджы группӕ у дыккаг, ӕвӕрццаг, ӕмбӕлы цӕрджыты 30%-мӕ. Регулярно зависит. Туг раттыны бар мын куыддӕр фӕзыны, афтӕ ардӕм ӕрбацӕуын. Арӕхдӕр дӕттӕн куы уаид, уӕд хорз уаид. Афтӕ та ӕрмӕстдӕр 2 мӕйӕ 2 мӕймӕ ам вӕййын. Туг кӕй хъӕуы, уыдонӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм. Ахӕм хорз хъуыддагӕн туг не вгъау кӕнын. Ӕрӕджы ӕппӕт дуне дӕр бӕрӕг кодта тугдӕттӕг доноры бон. Цӕгат Ирыстоны ахӕм станцӕ кусы ӕнӕрлӕугӕйӕ. Уӕдӕ цӕрджытӕ дӕр тынг зӕрдиагӕй ацы мадзӕлтты архайынц. Ӕрвылмӕй дӕр туг ӕмӕ плазмӕ раттынц 800 адӕймагӕй фылдӕр. Иу хаттӕн 10 минутмӕ райсынц туджы 500 миллилитры. Бакусынц сыл, стӕй сӕ сӕрмагонд уазалгӕнӕн кусӕнгӕрзты ныллӕг температурӕйы 42 бонмӕ бафснайынц, плазмӕ та 3 азмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ тугдӕттыны хъуыддаджы бацархайын ӕппӕт бон кӕй нӕу. Ӕдзух рынчынтӕ чи кӕны ӕмӕ уӕззау операцитӕ чи бавзӕрста, уыдонӕн се нӕниздзинады уавӕр ахӕм фадат нӕ дӕтты. Нӕй тугдӕттӕн гриппы фӕстӕ дӕр, банхъӕлмӕ кӕсын фӕхъӕуы мӕй. Пандемия куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ та фӕхъӕуы скӕнын низ рахатыны тест дӕр. Низ куы рабӕрӕг уа, уӕд тугдӕттӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр 3 мӕйы фӕстӕ. Вообще это движение. Донорты змӕлды фӕрцы нӕ бон у медицинон куыстуӕттӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Ис ахӕм низтӕ, ӕнӕ туг раивдӕй фӕтых уӕвын кӕуыл нӕй. Уымӕ гӕсгӕ бархионты змӕлды сӕйраг нысан у тугдӕттыны хъуыддаджы ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕнын. Тугдӕттӕн ис райсомӕй сихоры онг. Уый размӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг аходӕн бахӕрын. Станцӕйы медиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй афӕдзӕй афӕдзмӕ донорты бӕрц кӕны фылдӕр. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр сӕ бон у кӕйдӕр аирвӕзын кӕнын, ӕххуысы къух бадӕттын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Чочиты Ибрагим, Ирыстон хабӕрттӕ.